Nyob zoo cov phooj ywg yom, hnub no kuv coj peb los mus saib hais tias nag hmo thaum sawv ntxov kuv thom nyiaj mus lawm yom, 24 xuab moos no ne los ho puas yuav rau xa nyiaj rau kuv yom. Xws li nag hmo thaum kuv thom ntawd kuv thom thaum 7 moos tawm yom. Ib hnub no ne los puas tau xa nyiaj rau kuv yom, rov qab mus saib yom. Nag hmo kuv lin lawv tsis tau pub kuv lin yom, tsis tau pub kuv lin na. No kuv thom mus lawm yom, qhov no yog qhov kuv thom mus yom. Qhov kuv thom mus na. Peb rov qab mus saib seb tias kuv thom nag hmo lawm na, es los ho puas tau pub kuv thom yom. Ob lub no sib zoo yam na. Nws siv yooj yim xwb yom. Lub no lawv pub kuv lin ne yom, nag hmo kuv thom mus yom. Ces peb los mus saib hais tias ho kuv lub kab pauv nyiaj Bitcoin, Coinbase no nws puas tau xa nyiaj tuaj kuv yom. Tam sim no peb xav paub tias seb lawv puas tau xa nyiaj tuaj kuv ne yom. Peb nkag rau qhov no na. Nkag qhov no pwb. Ok, kuv cov nyiaj nkag lawm yom. Cov nyiaj nkag na, nag hmo tsis tau ntau no na, nag hmo na. Peb mus saib tias nyiaj nkag li cas yom. Nej lwaj los qab no na, nej los khij qhov no yom. Khij qhov no pwb, ces nej yuav swb rau qab na. Nej los mus swb, swb rau qab na yom. Swb, nej pom rau qhov tias Bitcoin khij nkag hauv yom, khij nkag hauv pwb. Nej yuav pom qhov no na. Qhov no qhov kuv thom qhab thib ib thib ob yom. Qhab thib ib ne tau li cas? Qhab thib ib yog tau na, qhov no qhab thib ob, qhov no qhab thib ib. Qhab thib ib ne kuv thom hnub twg? Qhab thib ib kuv thom vas thib 7. Qhab thib ob ne kuv thom hnub twg? Qhab thib ob kuv thom vas thib 14. Nws twb tau nag hmo lawm tiam sis kuv tsis tau saib yom, nws twb tau nag hmo thaum 4 moos lawm yom, tab sis kuv tsis tau saib yom. Txhais tau tias lub app no nws kuj xa nyiaj tuaj yooj yim yom. Yog thaum twg koj nyiaj ntau txaus thom lawm ces koj thom laiv na. Nyiaj uas koj yuav thom ntawm Bitcoin no los sis ua tuam ceeb, nyiaj tiag tiag, nws yuav tsum yog koj cov Bitcoin saum no yuav tsum txog 10000 yom, 10000 mus koj thiaj xa maj yuav thom tau yom. Tiam sis txawm tias li cas los peb maj mam ua siab ntev ntev yom. Nyiaj txiag tsis yog tias koj yuav khwv yooj yooj yim tau yom. Yog tias nyiaj txiag khwv yooj yooj yim ces tau ces niaj hnub tam sim no peb lub neej tam sim no ces tsis cam pes koj yuav mus ua dag ua zog li, nyob xwb ces yeej tau nyiaj li yom. Tiam sis mas nyiaj txiag nws khwv nyuaj na. Yog leej twg nyiam thiab no los kuj los peb kom ua ke. Txawm tias yuav tau ntau thiab tsawg los kuj nyob ntawm tus tib neeg nquag yom. Cov no ces nyob ntawm tus tib neeg nquag thiab tus tib neeg mus rau siab ua thiab xwb na. Ho hauv no nws kuj muaj kev mus loo thwm yom, kuj muaj kev loo thwm tiam sis mas kuv tsis tau muaj nyiaj txaus npaum qhov yuav mus loo thwm lawm, ces tsis tau qhia peb mus loo thwm. Tam sim no nyiaj Bitcoin yom, yog 1 Bitcoin ne nws ho yuav tau npaum cas? 1 Bitcoin nws tau 9000 tawm liam yom. Yog leej twg muaj nyiaj Bitcoin lawm txhob poob siab, yeej tau nyiaj xwb xwb li ntag. Tiam sis yog tias leej twg tsis muaj nyiaj Bitcoin no los xav tau nyiaj no ces kawg mus ua dag ua zog rau luag tej ua luam xwb thiaj li tau nyiaj yom. Ho yog tias nyob li no xwb ces tsis tau na. yus tsis tau muaj nyiaj nyiaj Bitcoin no, yus tsis tau mus nrhiav nyiaj Bitcoin no, ib qho ntxiv ib qho thiaj li muaj nyiaj tau yom. Ces hnub no kuv, nag hmo kuv thom nyiaj Bitcoin, hnub no kuv tau txais nyiaj Bitcoin lawm na, los nyob rau hauv kuv lub kab paus nyiaj lawm yom. Yog hais tias thaum kuv tau nyiaj ntau lawm na, kuv mam li los qhia nej tias yog nej tsis nkag siab thom nyiaj lub hauv dab tsi, lub Coinbase no los nej xam maj xa nyiaj hauv lub Coinbase no yom, nkag los mus rau tom lub dab tsi, lub blockchain no tau ib yam nkaus na. Xam maj, kuv muab tshem tawm los tom no, ntsis rau peb. No yom, nws xam maj xa hauv lub, nws xam maj xa hauv lub, qhov no kuv tsis nkag peb saib, nws xam maj xa ntawm lub Coinbase no rau lub blockchain no tau yom. Vib thi xa nws xa yooj yim xwb tiam sis mas kuv tsis tau. Koj khij rau, koj khij rau qhov no, koj khij rau saum qhov xa no ces koj cia li ntaus xwb tiag. 0.2 no ces koj cia li teg no yom. Ces qhov to, ces koj mus rau koj tus email tod rau yom. Ces qhov no no tsis rau los tau na, koj cia li pais no xwb ces koj cia li nyem qhov no mus xwb ces nws mus lawm yom. Tiam sis mas kuv tsis tau, koj cia li sau koj tus email rau qhov no, add note. Qhov no ces koj mus rau koj lub kab paus nyiaj yom, koj mus rau koj lub kab paus nyiaj rau ces koj cia li nyem qhov no xwb ces tau lawm. Tab sis kuv tsis tau xa yom. Lwm zaus yog tias kuv tau nyiaj ntau kuv mam li qhia peb xa yom. Ho yog koj yuav thom nyiaj na, muaj cov neeg lawv aus nyiaj Bitcoin, koj yuav xa nyiaj Bitcoin rau lawv, lawv mam li muab nyiaj tus ceev rau koj los ib yam nkaus yom. Koj teem nkag qhov no ces mus ntaus na. Xws li tias koj tau nyiaj Bitcoin yom, 9,000 tawm no, xws li 9,000 no ces koj cia li teg xa kiag no ces koj cov nyiaj, koj cov Bitcoin lawv twb qhia koj tias raug pes tsawg. คุณต้องทำการเติมเงิน คุณจำเป็นต้องซื้อ เพื่อให้การส่งครั้งนี้สำเร็จสมบูรณ์ yom. Koj cov nyiaj yuav tsum txog li ntawm 1 Bitcoin thiaj li tau li 9,000 liam yom. Tab sis qhov no kuv tau yog 0.9, yuav tsum muaj 0.959590191 Bitcoin thiaj li tau txog li ntawm 9,000 liam. 1 Bitcoin ces raug 9,000 tawm liam lawm na yom. Ces vib thi no yog vib thi xa. Tab sis mas kuv thom tau lawm na, thom tau nyiaj Bitcoin tiag tiag lawm na. Nyiaj Bitcoin kuv thom coj tso rau kuv lub hnab kab paus nyiaj tiag tiag lawm na yom. Yog leej twg xom cai no los kuj ho los mus peb kov, ho tsis xom cai no los tsis kov tsis ua cas yom. Thiab yog tias leej twg ho xom cai, leej twg ho nyiam no los pab kov like kov share rau kuv thiab. Peb los sib ntsib li no xwb, zaum peb los rov qab sib ntsib dua yom.